Good evening, ma'am. Mukrum jari Notice Window TV ki dialogue ta meeting ta biri ba puno putaram nok jari. Ngasi ki dialogue ki khana nene jana be damakta ko ki pukhat jari ba topic si on whose hand hang their fate. Ngarang na handagi ko ki dialogue ki forum si makta su choba issue ma pukhat laga oina nai ne da iba ko ki handakta September ki tarikh 23 SSC ki general duty ki final recruitment procedure ki dogi loshina be ki chatpa matamda akoi Google map ta lana yengo kholub de laibak thiba thodokta akoi ki naha ahum khak maitai ki fajan ki bedegi amadi thadora akanda ani se thadok tana thamhauba masigi matangda masi thadok na bai damakta chatharakliba masigi mau phibam sigi matang huji phawa thadok tri amadi thadore ani amadi huji phajalaga leiri masi thadok ka dabane haibagi irang maya ma haudana huji se yamna akoi gi issue sigi intensity se wangkhalei haiba tare charaga saida akoi gi chief minister gi maikai degi ngarang ira body gi thoram sing tonga tonga fam da pangtok padaman tham gi statement chi center ga kanna akoi masi thadok na dabai damakta hotnari haipna jengmo fam thami pena dabai tonga tonga ba CSO gi singi maikai degi huji phoba kai dauri DGP kai dauri security advisor kai dauri loinana hana khugi CLP gi leader koi okram ibo bina thamak pasi Home Minister na meeting changagadi center ni intervene tawragadi ani se sungsoi soidana thadorakani haibagi ofam sing thami adu insist tawri masi taksina bai damakta adu hiram masi akuna mayam ama khanna naina khari solution purakpa yabagi changsin bai yabagi mayam am de koi nainare adu ngasi phawba huzik phawbudi koi thadorakpagi pose leitre mayam sam nungdangana yamna pakhatna leiri haiba tare matang asene koi ngasi gi thamjari ba topic si kanana thadokatawri bano mesigi koi solution de purakna ba role se kanana lawgadawri bano haiba tanja swai areas da naina bagi tangai fadaba mak lakko madam nang sige koi topic se pukachabani hiram masida khana nei na vada saru yabina bai damakta Notice Window TV ki studio da lengsin dona lebi bai kai khumna jari ba panelist ahumdi ahan bada lamdam masigi koi gi kai khumna jari ba social scientist oza Dr. Dhanabir laishram oza taram nokchiri loidana lengsin bidi basi koi gi kai khumna jari ba oza CPI gi leader Sotinkumar oza bu taram nokchiri loidana lengsin bidi basi koi kai khumna jari ba Chairman Legal Department MPCC gi Sanoujam Shyamcharan oza bu taram nokchiri ahan bagi sai oza dana mi dalak chege oza amadi thadore e ko hingna leire ani sigi yamna nungai taba ko gi phajil kan hoji ki tam se like a organized crime dumaina hostage haiba tam se bo yamna mayek singna kune seasonary haiba tare masi thadok ba yabagi tongan ba akhang hai singna ko gi dialogue ki forum sing da su amada su suggestion me am pi de sumain torogdi kari gi phahogde kari gi thadok hobo yade chairak mayam khurak hang ki be mayam se nainari haiba tare ado hojik magi daite se kanan lawgaduino CSO na lawgaduribra opposition na lawgaduribra de state lenga na lawgaduribra center na lawgaduribra hojik phawba center de gi kemta hairak pe pose leitri de security advisor akoi gi kanosina Kuldip Singh na kari gi ada paw phawng de ka habna ching myam hangi haba tar masigi daite se kana gi makuta ta dinu ahan begun thambiyo ja Surbala India se atai lamga manade mas in comparison with other countries of the world India na claim torisi we have welfare state function habne welfare state function habdi Surbala mi mana hek pok padagi ngasi restart obose from cradle to death si work si restart oidina khoina si manung sida mi amagi punsi si tangraba it's very precious ko haloi da mapong ni amtang po loibani aduna masida pi ngai dagi chingdana ba polio ga kaptana TV closes changdana ida ka pithakdana kotana dai free education like katamandana sum torga mayum makai pandana right to employment ga thaba ka pi dana government thau na trazu self employment gi kai me honari dana ko alwara ju pension na pi dana thabak tawdra ju retire thabak ki retirement gi na taba all age pension me am pi rise hingbadu yamna wan thok leina hingaga khoi gi magi kai tare nungai na chachagi namne ba adugumbagi India gi welfare state function du gi manungda akhoi gi manipur da mi mayam sibse sumna combatant mayam lan sonar ga sibadu di to some extent problem na te ko aduga innocent mayam series innocent mayam sibse da India na masi center na state na anina mieng ji state ke di sakti du loi nok thokram ni na gyan ta dre ko center na masi da mieng ichang da basida koi ngasi gi wahang se hangai ne ba kanabu sum ngai kanagi makut leire kanana kalmangam doino guys khanabada ya maroi ba posu oirak pai tare lurisi maroina
Surbala terrorist nena highway are cookies in the co. Terrorist things it the Apapataka came like Zanteda. Adu Adaga came Yamzante Mui Pami Potu, Pangnabi the demand of the Sinapai Sina Patega came like Zanteva. Adunidana Malam Goina, terrorism, I'm thinking of a ladies. Even India Baba Prime Minister Narendra Modi di zero tolerance against terrorism high never. Ada si yeng zeba Afghanistan ki Taliban natra Al Qaeda ki adi Abu Sayyaf group ki adi Hamas ki hujik tori myam je si terrorist naktani India dana lesser to toiba ga into budo ado Manipur di awang pote di cookies ingji mu terrorists of Northeast India ko adugi thakta lakreba ada masi tasengbadi Surbala anti-terrorist squad se Manipur ki diloi Manipur ki nataba atai state diloi leiba Maharashtra ki police da lei Gujarat police da lei Kerala police da lei UP da lei Rajasthan da lei ko Bihar da Jharkhand da Tamil Nadu da MP da Chhattisgarh da loi leiba adagi akhui India ki su ek myam le jedina misha nisa ga na adai DAA AFSPA ga na aspas ju leidina ko these are all against the terrorist neba terrorism thengna pot neba ada masigi hoina NIA gamba adagi NHG ga je 2008 state terrorism squad established tawrni dana ada maside antokna CTJWG na counter terrorism joint working group kaina ju lei neba India ki ko ado masi myam je loi lei na ko akhoi gi da from the very beginning third meeting asibaw sida chathariba pot si loina baksi against the rule of law asibaw da cookie arms group ngasi di terrorist haibe are maram di moi hana mairo ni hatokre ko adai tummi ngai dam imung sanga ma pam sa hat khre adu ju buffer zone la laga moina lan mana kai stok de khoi lan man dam yade aziri de swat khre adagi aerial bombing the drone thada dana nupi mai macha nupi ga nupi du sibu budi no maina kapna sibani adugi bombing aerial bombing du mi tra mathoi ni so is police on na tra adagi di akhoi gi kari haitare magi local made missile sinaraga arang ma pham hal ma hat khre aidi okha gamna terrorist x pajan tawre haitare na tra adubu ngasi ba da masi loina sum tawduna sum lak paje sembadi leibak si rule of law leiba leipak ni ain hek ki wang mad leiba potu dandi pihowraga di ngasi sumain tawdu na teba siju seksel lawdradi akhoi de yam kininga we doise matang torpa yariba maramdi ngasai khoina hainariba mak thangmang hoki baise ena ena mazi pharaga belt out ta leiga saji wada joji moigi kada 20 mu le haise ato emu na teba government of the people democratic republic of kuki le mana demand to residi separate unit territory gam na teba jelengam mabdu se india ragi setok tana lam logdaba Myanmar adagi Manipur gi adagi somda naga kadogi Mizoram gi adagi Chittagong hill trek gi Bangladesh gi toropun bagi Christian state ama country ma leina bagi mangba yam hena maroi ba mi amane ba adu masigumba sigi magi mi ji phajal laga sai habi gi do khoi Surbala ju hostage gi pot lai ga se mase terrorist ki aseng ma thaboni ko tawse aduga mi du thado ga na hari ji taina rei ji kyam sathi na maru ina importance leina loge du ne ba hosi lai se ko aduda khoi gi tawon thopasi sidi ka hena center da yam hena maru oi ko statue center zo ni maki magi dai tabudi am chawi aduga center ne am hena mu hen chawi adida mana mu sida Surbala ai kitang mate am haijage ba Assam Rifles ki mana rescue to vire hai moi khale ri se propaganda to ne khoin kan mane now the question is mi ahum dudagi amaka kalori ani du kamai to urge ba chundra natraga da moi mi sing duna thinjala amaga ani du pura chakhrabra ai thinjala pojina maram jina kai noida amadu thadu kharaga wari batai me amdu salaga hosiki taliba moi ki demand ji phangna bagi potu gi damakta ma ji thado ira si paramilitary force ta kwai digi maru ba sarful se mongonda function ahum ni pirisi ko loino order ji mateng pangna ba ama counter insurgency ama border sangna ba ama ahum natra ada loino order ga mari lena ba pochida paramilitary force ta kwai digi maru ba battalion kul leriba sarful sina hojiki rescue to yi na haibase moido ina interrogation to dong ne
ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯔꯦꯁꯀ꯭ꯌꯨ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯟꯅꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯦꯁꯀ꯭ꯌꯨ ꯇꯧꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯋꯤꯊꯤꯟ ꯑ ꯚꯦꯔꯤ ꯁꯣꯔꯠ ꯇꯥꯏꯝ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟ ꯇꯧꯗꯅ ꯈꯣꯠꯇꯅ ꯑꯃ ꯊꯤ ꯈꯣꯠꯇꯅ ꯃꯥꯏ ꯂꯥꯏꯐ ꯀꯟꯕ ꯌꯥꯏꯗꯅꯀꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯨꯇꯧ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯅꯥꯎ ꯗ ꯀ꯭ꯋꯦꯁꯟ ꯏꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯣꯡꯅ ꯂꯩꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯀꯨꯀꯤ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯄꯣꯛꯂꯛꯑꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯐꯁꯤꯗꯤ ꯏꯠꯁ ꯚꯦꯔꯤ ꯏꯝꯄꯣꯔꯇꯦꯟ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯐꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯗꯅꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟ ꯇꯥꯡꯍꯟ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯇꯦꯔꯣꯔꯥꯏꯖ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯁꯦ extreme form of torture tawriba ko adai mi ji ka hana terrorize tawriba sigi posidi ai khanjabada center na ne masi ya athu motam da intervene tawgadawni ai ngamne thajai maramdi khoigi hanagi semester ibo bin habi do yam chumbam ledi khoigi moigi church thamne na tawidana ko kenoda khanai dana khoigi church leibi aroi leini mi phumni phurom tawbu matang do awda home minister na mafam hongdo madu tawranu na hai kanda adum lepkhidana adumaina intervention tawbigedi am yare aduga maitei ne kuki ne anisi khara handare amuke na sauna khadana ba thar me gi duaina anu thar me dona amu horaga khara sang mu chana na ba tawbiye na khalaga tumi le sangra di khangdre ko aduga now the ball is in the court of them akoi home minister gi ball ji court le yero ko ai adumaina ahan brown ji thamse yam phase ja koi gi yam phajaba koi gi asengba wafam ngatani thambi se jana ai kano da lakchege oja Sotinkumar lakchege oja hujiki ko oja ben Dhanabir su yam thambi ki hujiki ekop terrorism se counter tawna ba mayam upai mayam am laikre hujik kemta ek tawde kari gin haba hangsu dum chawn hujik oja na su thambi ri aduna dandi pi hongdraga di makha ta na sidai hena sathi mayam tholakane ba aki bedum su adum akoi lai ha ba tare adu olaga di huji akoi ne micam je abduct tawre khulai paire phuba chaiba watpa ki hanba tawre video thadore e aduga pura mayek seng ekop terrorism haidu moin tawthore bi action jina mayek yam seng haiba tare do ojan ju than bi kibda koi gi zero tolerance to terrorism hai report se masu koi gi laukto kare koi gi maoist ki daga ti laiba koi 2025 26 wai daga pulap na moise loisilani haiba pot ka se laire why not in manipur hujikti manipur se yam china cha ibne hai ta tadre hairaga su yare adu itaraga di masi puna moise hujipobo kemta kangthok kana lairi base moisina koi gi lairiba sigi khulai pairaga phadana kon toriba kangbu se masi se akoi gi recognize tawraba zatla kamaina sigi pose lairiba zatno hujik phawba kemta akoina tawdana lairiba se kamain thambini go ja saimtan ebe Surbala hai point do hujik si manipur da thoiba maruina kuki lalhoba terrorist kambu singna pdf adu loirana sul sanariba kambu singna Doctor Rakan the Hogi Meg Tarik Ohumdagi Matang Satareba Land from Sea Angak Pafanga Yam Nomu Yam Sati Hengale Angak Papanga Sati Hengale Masi some Aquina Packets of a poy Makatar, but the day Maruina for the external could Yovanina Matu de Ukraine Donaga Torcadra High Bisigia Kibis a quick pow the Vangamde. Me tari home de nga si baut some kankalisi mi shani ya kai batak sigre me kun try batak thi ba khangdri mangre adu le yum li sing ani hum thadokre relief kem da mi li sing hum fuga mari manga lere adu su batak ta ngasi gi oire be phem mayam sing sigi marak seida khoi tongan ba thoki ba thodok ya gi manong da center lori ba meings manipur chief minister ma kem tongum de modi unified command lok thokre adu le DGP the maximum power pire Mr. Koi Rajib Singh da adu le na Mr. Kuldeep sab sana ma hojik khoi Manipur de thareiba adu mas khoi center ki army mayams more than 60,000 hen tharak reba adu khoi khalam se masi lanji khamduk na ba adu le na khoi sum sangdadana bo ro boy ningam me adu ngasi kuki gi moi favor da Cookie Laloba Kamusi Pebberda, cooking out of Tarpo or the Levy film the Lacra. And smash of the Tarpocasing, she Marakta, Hena Satiridi, who give us September guitar wanda. Drone scenery, drone the boom tadare, Nupi Hale, Mikumu Hena Soe. Adugulerena, a quite Mangara, Tarukla, Madudanamu, rocket, launcher, Kapsalak, Arangum, Pamba Alama, Moirang, Hale. Si Uziki, a quick Barot ki no problem them the
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯣꯟ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯔꯣꯀꯦꯠ ꯂꯟꯆꯔ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯐꯤꯁꯇꯤꯀꯦꯇꯦꯠ ꯋꯤꯄꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯁꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗꯩꯗ ꯂꯥꯟꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯅꯦꯕ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯊꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯁꯤ PDFꯀꯤ ꯁꯛꯇꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯃ꯭ꯌꯥꯟꯃꯥꯔꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯄꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯜꯍꯧꯂꯨꯞ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯁꯦꯝꯕ PDFꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯂꯤꯇꯔꯤꯒꯤ ꯖꯨꯟꯇꯥ ꯃꯗꯨ ꯂꯥꯛꯁꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯃ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯕꯒꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯕ ꯈꯣꯡꯖꯪꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯏꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯃꯅꯦꯕ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯁꯨ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ ꯃꯗꯨ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯗꯨ PDF ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯚꯥꯔꯠ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯇꯦꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯥꯡꯕ ꯑꯃꯦꯔꯤꯀꯥꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯚꯥꯔꯠꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯤ PDFꯇ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯚꯥꯔꯠꯀꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯜꯇꯤꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯀꯣꯔꯄꯣꯔꯦꯁꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯅꯅꯕꯒꯤ ꯂꯧꯔꯛꯄ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯤꯗ PDFꯀ ꯁꯥꯎꯅꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯚꯥꯔꯠꯀꯤ ꯄꯣꯂꯤꯁꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯊꯥꯡꯉꯛꯏꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯑꯕꯁꯊꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯔꯛ ꯍꯥꯎꯀꯤꯐ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯙꯅꯕꯤꯔ ꯍꯥꯏꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯁꯥꯒꯠꯄ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯆꯤꯞꯅꯦꯕ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯨꯀꯤ ꯇꯥꯕ ꯂꯝꯁꯤꯡ ꯃ꯭ꯌꯥꯟꯃꯥꯔꯗ ꯂꯩꯕ ꯆꯤꯇꯥꯒꯣꯡ ꯍꯤꯜ ꯇ꯭ꯔꯦꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯤꯖꯣꯔꯥꯝ ꯁꯤ ꯄꯨꯜꯂꯀꯥꯟꯗ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯃ ꯃꯣꯏ ꯖꯧ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯒꯠꯄ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯂꯧꯕ ꯃꯗꯨꯗ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯊꯥꯡꯉꯛꯏꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯁꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯐꯣꯔꯦꯟꯒꯤ ꯍꯦꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯁꯛꯇꯤ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅꯦꯕ ꯃꯗꯨ NIA ꯐꯥꯔꯒ ꯊꯝꯃꯤꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯍꯥꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯜꯍꯧꯔꯦ ꯑꯅꯤ ꯑꯣꯏꯅꯥꯝ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯛꯆꯣꯝ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯅꯦ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯥꯔꯃꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯏꯅꯛ ꯅꯛꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯦꯔꯥꯎꯟ ꯃꯤꯇꯔ 200 ꯃꯨꯛꯇꯕꯨ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯃꯣꯏ ꯐꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯥꯔꯃꯤꯁꯤ ꯉꯥꯟꯅ ꯎꯏ ꯍꯥꯏꯌꯦꯕ ꯐꯥꯔꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧ ꯂꯩꯍꯧꯒꯦꯕ ꯑꯥꯔꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯃꯗꯨ ꯔꯤꯁꯀ꯭ꯌꯨ ꯇꯧꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄ ꯉꯝꯗꯦ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏ ꯐꯥꯈ꯭ꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯨꯔꯝ ꯍꯧꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯊꯧꯕꯥꯜ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯄꯨꯡ 49ꯒꯤ ꯕꯟ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯇꯩ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯃꯊꯪ ꯍꯧꯗꯅ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯔꯛ ꯍꯥꯎꯀꯤꯞ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯁꯀꯤ ꯃꯀꯣꯛꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒ ꯅꯍꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒ ꯑꯣꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯂꯩ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯕꯁꯊꯥ ꯑꯃ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧ ꯉꯝꯗꯦ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯗ ꯃꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯨꯀꯤ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯁ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯤꯅ ꯀꯥꯞꯊꯔꯛꯄ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯨꯠ ꯍꯟꯕꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯤꯗꯦ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯄꯤꯗꯦ ꯃꯤꯁꯇꯔ ꯀꯨꯜꯗꯤꯞꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯑꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯁꯦꯟꯇꯔꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯖꯤꯔꯤꯗꯅꯦ ꯀꯥꯞꯊꯔꯛꯄ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯂꯕ ꯗꯦꯜꯂꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯆꯤꯞ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯑꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏ ꯁꯦꯀꯨꯔꯤꯇꯤꯐꯥꯎ ꯊꯥꯔꯛꯑꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯞ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯁꯤ ꯖꯤꯔꯤ ꯆꯠ ꯉꯝꯗꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯁꯦꯟꯇꯔꯗ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯅꯪ ꯖꯤꯔꯤ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯁꯤꯅꯤ ꯂꯩ ꯀꯧꯇ꯭ꯔꯨꯛꯀꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇ ꯗ꯭ꯔꯣꯟ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯆꯤꯞ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯌꯧꯁꯜꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯧꯇ꯭ꯔꯨꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯟꯇꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ ꯕꯤꯔꯦꯟ ꯅꯪ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯅꯨ ꯍꯜꯂꯛꯑꯣ ꯃꯥ ꯂꯝꯕꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯊꯥ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯁꯔꯀꯥꯔꯁꯦ ꯀꯔꯤꯝ ꯇꯧ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯁꯨꯝꯕ ꯑꯕꯁꯊꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯁꯤꯗꯤ इंटरनेशनल लोना याब थब नते मोय तो थब मोय चलिबे साजत मैम से ड्रोन सिनबे यादे यंगब लेबा दगी लेबा लंदार पुई थौदोक तो मदु सिनरेबा रॉकेट लॉन्चर कैप्शन बे याब नतेबा मोय डिमांड सिदी ngasai yam khoigi बीजेपी के एमएलए अदुगो माबु सौगतपा मोय अहुम यावना तरा अदुगो तोखर मतुंगदा तोखपदि नते लौथोक को अदो मोयना सेपरेट एडमिनिस्ट्रेशन की डिमांड तौबदो
madudi hengale separate territory go from the treba separate akogi country magi mangla du moi si su yam ni thini yoksal la bra haibu yo phum se masi sum no mo clear oi re ba adu saida akoi center gi hamangre Narendra Modi ki sarkar se hamangre aduk sangaba megi tari ohum de thoki wa thodok se masaida home minister nomni la me amuk mitara mani le lak ke hai me laktre mark the board kom bala me madun amani aduk loina kari solution me am se por kadra hai kanda home minister kari hai ge bo chingi daite side ko center la roge home minister dai poroge tampakina aduk siri biren nang puro chief minister dai loro hai ado singi dai loro ge hari si karba dai tanoibu moina apamba moina landarakpa moina tawning matam da madu ninthina protection pirina bagi wafam do madu da sum thangkhang kya da koina yam action khangbu ngam ba si yam satiba bestana tra maram di rik satiri se khoi state da landara ibu kuki terrorist kangbu singsina khoi gi state sigi manung dagi moi lanjang madu mai pak no bida mukta makan kya gi sen mayam tale poppy plantation more than 60,000 crore chahi the mo income lae 60,000 crore se koi budget ki tab khai magum bane ba natra manipur ki budget ki only 50% hele ba CM sat 60 70 boy moi kano se alai ba basta me am 60 ki paisa nung sa kari kra ma madu ki khudong sa me am su loi lo ba dei pak su mangan ba adu loina koi ki reserve forest mayam maning tam da kok tho ka da koi ki climate ki situation se am palan da ba adu mai ma ka yam sajan ba adu ba Myanmar ki lak ba adu ba kuki kangbu mayam na ngasi di in terms of lakh da manipur da single lak ba si pun ba si amata paikata na maru oina singi ori ba besta me adu loina thoi ba lan si ko lo bi dang ta miyam lauri NRC chana halo okay sir Sanande, okay. Nikunai tokde, border fencing, kilometer lising taruk ke chamri, lising amaga koi satruk nimfu, sidai da kilometer han ki tara amaga kon bhai kul amaga kunthra dikha rahe hai gumba. Okay. Sina hai tension lakke, adur subale iba bastasi, am seriously, hujiki koi nahani fagri se, masi koi maru ina koi chief minister ni jahai, centered hindari, madun yaro. Assembly cabinet all political party meeting aduga Delhi team masala kanda akan pressure mayam pidragadi koi center ki attitude moina lori ba adugumba aron agenda se masaida nahani si thado hana hona pakanda yam kan pressure natradi koi moi thado hana ba okay mai je akoi yam kan na uje ke lai thok pa yadre center ka gori sanari tawri habane yaro akan be intervention no changna bai da makta chat kadabni tawgadabni koine pressure pi be yabudu masida pisin gadabni habe wafam je koi tambiri hojiki matang stay da ai oja Shyamcharan da lakchi goja ama thadore e ani phajil hori se kari gino haiba swai area san lai se ani se masi phauri se thajil phaba matam da kanana phai kamaina phari thadorak matam da kamaina thadore kamaina scenery haiba swai gi areas da phage ha gadi crack down tawge hand down tawge ha gadi yam thina lai de hotong hona sai da ho ba amadi lairi masi laiba agenda se what is the agenda se gi behind the laide post kari no haiba sim lai duna ama thadoraga ani phajil hori se masi kari gino ba form jen lai se swai areas da jagi di kamaina sai perspective se kamain thambini Surbala, I Shashi legal practitioner Ama Oina. Howji Todok Shigi Matang da Kariguma Kardang I Pongdok Jo, Haina Logera Guy Pongdok Jage. So present topic on whose hands hang their pets, Hajiga related with Tatara Manga Plaski, Howji Manipur the Toiba. Todok Shiga Marie Lena Chembi topic Oirangani Haina Taze. Now, Howji Manipur the Toishi, Kanaguma Karna, ethnic class high, Kanaguma Karana, Karino Yam Toli, I give me eng the day. Indo cookie narcotic terrorist war Nene Logjail. Was the toy but Todok Watokchi, I will mean a palm the Bangaktani, Haina, I could Mamangi, history the Gikangi.
war gi matungda war crime singsi dandi phangbagi procedure ma lakani haibasi chu pithribi ki chata lonchat niyom kanon gi manungda lei. Now on whose hands hang their fate marai bukchi kanagi kutal leige hairagati haujik si marai bukchi kanagi kutal leibage haibasi gi investigation natragada interrogation kari kari no legal procedure lokhan anabgi thabakse akhoi tawbo ude hainai thamjage maramdi anywhere da crime ma tawrabadi law na hai FIR ma register tawgodabani accordingly FIR dugi matungina investigate tawgani investigation dudi civilian singi agency police natragana NIA na adugi magi agency makhal makhal singdugi matung inna according to law procedure chathagadawne akhoi ngasi bo tadri chumai tokduna kaithel manbida angang ahum siphai gi recruitment rally ma chatpada ahum sigi marakti amma phare hangbi riba question duga is related with my answer is angang ama thador nataga angang ama rescue tore ani mana phajilore haibase missing report amagi damakta FIR ma lodge tawi haibadi samuhayar ai takhre haujiki kidnap tawriba kaithel manbi gi tawre haibasu wawa lawi ngasi phawbuda sarkar gi maikei dagi su atai atai public gi maikei dagi su FIR ma lodge tawdana register tawdana investigate tawri haibase ai ta dewa adugadi manipur sarkar na kari tawrige haibase it's a big question angang ani thogdom thoe kuki lamen to men basing na phagre moi custody de legre phagre legre haibasi social media gi viral oire I angang amana so chut kappaga angang amana pabung biren ai koibu thawai kan bi moi apama pito ko ga iba ma ai ure uri baduna tai madu semjin babu oirabasu sajin babu oirabasu angang singdugi thamoi digi tholpo wahi duneba ikona yam sentimental oirisi adudagi amuk angang singdugi mama mapa singsu akoi manipur gi media gi through dagi print and electronic media te su mapa naga mama naga tumam jabam khangdagi emotional oiba sentiment oiba singdo koi ureba. Now the stage is how you power FIR ma somo to the local pra natragana manipur the sumai mangre moi khangabani khangagadi anybody ne report to yai somewhere the report to hujiki anoba BNSS hariba INC gi makha de zero FIR haibam su leire pabung bi na manipur gi imphal gi thana da register to yai zero FIR da then adugi zero FIR ma register torba matungda place of occurrence kangla tombigi somewhere jurisdiction to the police station nama choi le ram baneva transfer to and register re-register to the concerned jurisdiction gi police tun tongneva adu tawraba kanda da aikoina thajagani aigi legal point of view dagi haijabani adu eragadi FIR amare sa tawre kidnap tawgi adu unknown kharna mi angang ani phagre angang ani de khoi unknown oidre masa khange jo kanu haigre thoi ba thokchong haigre particular loi khange unknown brother kharana unknown person kharana cc phagre FIR cc register cc under section cc hairaba kanda da manipur police na civil police na thokpa magi jurisdiction da lei aduga loina na center government ta investigate to be na amuk FIR do transfer to gorga ninthi jana investigation to ba ama mathau tai adu tawdringai sidadi akhoi se hang their pet aiba ngasi gi topic sida yawiba ahum wahi se it's a very nice it's a big question aiba se ai am thagachani ai ma kidagi aduna now general concept dai yengagana akhoi layman amoni yengagadi haujiki thaudok si ngasai koi comrade Sotin panbigre torbungi mi potloibagi matangda khun adi maige ani dagi achouba wathok thaudok lakpagi tangkak tuda union home minister mania amik ganusina noi aduda polo ranu nataga khoi mafam sendok semjin tawrge kaina madu rumor do eramoyaba thaudok tu he thokpaga wa hairei wa hairakpadagidi subside do bieba
haugi angang ani sigi mai bak sisu ngasi 27 28 29 31 5 days pass numit mangani asida kari gumba legal gi procedure amatana lokhatana leibase masidadi aikhoi lawtuna bada ngasi gi manipur state government se yaurabara haibasi chingai loinana praja pumna maknasu ngangnai yaba adi conspiracy haibasisu yam tawhidaba logi mi engdadi yam phattaba wahayam neba भारत गवर्नमेंट सु भारतीय जनता पार्टी मणिपुर गवर्नमेंट सु भारतीय जनता पार्टी दे क्लेम वेरी लाउड वेरी प्राउड डबल इंजिन गाइना डबल इंजिन होरगदि अमित शाह अमसुंग नरेंद्र मोदी जी की थोगो वाथोक पुनमक्ता कॉन्स्पिरेसी तवी मणिपुर गवर्नमेंट करीमता तौब ngamde हाइबसे तौब ngamदगा तौगदब थबक लेयबा आई करीम तौ ngamद्रगदि से आई ngasi isa singi चेंग चाक लेननब पैसा लेतदना चारा हेलन तारगदी ममादुरा मपादुना बिखानी चलेब करीनो सम्भव युम युम थोंग खुदुंगी चलगा चेंग मुद अममद सुलौरगा बिखानी मचा पिजन होनेब अदुमाय तौदुना मणिपुर गवर्नमेंट याम फजबगी टाइपता इखोंग खुद पुंजन बिरगा करीम तौंगमदे गाना पलाउदा लावेब मसी आई लावनिंगदे आई मणिपुर की अखोई की सरकार गवर्नमेंट से मत याम लेहनिंगे न टीवी चैनल अतईदसु याम ngangnaba taagi adudasु सपोर्ट तौनिंगे मरमदी मोसे अखोई की मबी मपानी हाइदना मयाम पुंगम खंगी आइना नो मोर एक्सप्लेन रिगार्डिंग और अबाउट दिस मैटर अदुना एफआईआर सु चंदबा मतम असिदा एफआईआर से आइना तादबगी चंदे हाइबनी को करिगुम चलमगदी सब्जेक्ट टू द करेक्शन मधु अखोद प्रजाद खबर मीडिया प्रिंट एंड मीडिया अमबोक नसिबोक थेंगनद्रीबा सिगी थौदोक सिगी मतंगदा इन्वेस्टिगेशन तौननबगी एफआईआर म तौरेसे विदाउट एनी एफआईआर याम नुंगाइरिबदी ngaranggi पेपर दरा नाहानगी पेपर दरा डीजीपीसी स्पोर्ट चली हायब कई दौबुनो मा चली दबो माइ मथौसिबु इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर आइदना मागी सबऑर्डिनेट ऑफिसर मयाम अमा लै डिस्ट्रिक्ट अमगी हेड सी एसपी ओ एसपी तुकी मखादा जुरिस्डिक्शन की मतुंगिना एसपी दगी एडिशनल एसपी की मतंग डीएसपी की मतंग दगी दी पुलिस स्टेशन की इंस्पेक्टर अममना ऑफिसर इंचार्ज ओइले देयर ड्यूटी इज स्टेशन रजिस्टर तौर आयो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर एसआई नत्रगा एएसआई अकॉर्डिंग टू द अखोई आइन दुगी दंडी की मतुंग इन इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर ची तोंगान तोंगाली था मंगा तरुक्तंग दंडी फंगदबो ओगदी होबिनार नसु इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर ओइबे याय चाही अमा चाही अनि चाही अहुंगी दंडी की ऑफेंस अमा कमिट तौरगदी एएसआई ना इन्वेस्टिगेटिंग आयो ओइबसु याय अदुदगी अबब ओइरगदी इंसु कनुना एसआई सब इंस्पेक्टर ना ओइगदबनी अदुदगी नतबा अतोपा आइन की मतुंग इना डीएसपी ना पर्टिकुलरली डीएसपी ना इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर आयो ओइद्रबदी यादबा आइन सु लै अकॉर्डिंगली आइना पंजरीबा वाफम सिंगसिदी डीजीपी ना प्लेस ऑफ ऑकरेंस द चलगा तौरुदुरिबसिबु करिनो से इट्स अ बिग क्वेश्चन माइ मथौदी एडमिनिस्ट्रेट तौबनी ऑपरेट तौबनी व्हाट द लॉ प्रोविजन लॉ की मखादा करी तौबा याय हाउ टू कंट्रोल एंड हाउ द पीस एंड कनुसी लांगनबगी प्रोग्राम पॉलिसी एडमिनिस्ट्रेटिव की हेड ऑफ डिपार्टमेंट है हिज ड्यूटी इज ओनली एडमिनिस्ट्रेशन टू ब्रिंग ए शांति अमसुंग थौदोक वाथोकतुबु तंदू लेतान लोइसनबा अदुगी फाइंडिंग मयाम पोरागा कोर्ट विचार तौरगा कोर्ट लेरिसी जुडिशरी है सेक्शन में लेरे जुडिशरी से हु आर द जुडिशरीज बार एंड बेंच टुगेदर कॉल ए जुडिशरी जज अमसुंग उकी पुंजल अकांद जुडिशरी ओयब लाइक आइना हंगचनिंग बिदि ngasi टॉपिक असिगा मरी लेनेना whose hands हाइबसे हौजिकती आइगी वाहिदा आइगी माइकेदगी दि सुमाइ तमजरिबनिको इंडो कुकी नार्को टेररिस्ट वार नेबा मरमदी कुकी नार्को टेररिस्ट सिंगसिगी डिमांड से अखोगी ngasiगी इकाई खुमनजी बीएन सरकार न पीबा ngamba डिमांड अमत नतेबा भारत सरकार दा तानबा डिमांड नेबा अदो भारत सरकार दा तानबा डिमांड अमचुंग वार असिदा प्लेस ऑफ ऑकरेंस असिदा हिंगिबा जीव खरा सोकपदुदी महौसान ओय सेकेंड वार वादा अखोई मोयांगदसु अवाब तायबा
अदुमाइन तौदना whose hands हाइबसिदी अरोइबा आइगी कंक्लूजन द लाकनिंगिदी सेंट्रल गवर्नमेंट की थौदांग से प्रधानमंत्री मक्चु आइजेगिरोय होम मिनिस्टर की जुरिस्डिक्शन की मनुंग लेयबा स्टेट अमगी वाथोक नुथोकसे मरम मदुना मा खंगना अखोय मयाम याम तोइना टीवी चैनल सिना हाइनबा 355 लई लेते गाइदो लईबा अमचुंग लेतबदु नाकंद ngahak thamaga सेंट्रल गवर्नमेंट ती अखोगी शांति पोरक ननबगी बी थारा इयबा से मोर देन अखोयना ताबदा 60,000 प्लस आर्म फोर्स थारा इहाय सेंट्रल गवर्नमेंट की पैरामिलिटरी मिलिटरी CRP BSF ना चिंगबसिंग अदुगी सिंगदुना कैदौ लेरिबा होजि मसाजु ताकबिरे अखोगी आसाम राइफल का नकनन लई आंगाम दो मोइद पिछलमगा अनिदुना पुग्रिबा जाला नत्रगना आंगांग अनिदो थादो कर पुवा अखोना मुलौबा ngamद्रगा अमखतंग मुलौरिबा जाला गाइसे लोइनमक इन्वेस्टिगेटिंग तौरगा थोलकदबा ngakतनी पुनमक सिंगसे मोगी 60,000 प्लस आर्म फोर्स लेरिबा खोलिबा सिंगसे करी काना मोसिलागा मणिपुर की चिंजा पुनमक चारगा मोइना चासलुरमना आउली तौदा लोकताक फुन्नना बतारेबा ओके ओजा याम नुंगे जे मथंगी राउंड दम लाक्तिके ए ओजा दना मिडल लाक्से ओजा हुजिकी मतंग से ओजा ना अखोय ओजा श्यामचरण से हम फजबा ताम पुथोय ओजा की ओने इंडो कुगी नार्को टेररिस्ट वार हाइना मान हाय ओजा ना सु थंबीरी स्माइन हाइनिंगी एना लीगल गे एज अ लीगल प्रैक्टिशनर लीगल गे ओइबा कोगी पर्सपेक्टिव तेगे हाइ तारे करी करेन लखत का दो लखत पम थोकपा अदोय मतंग सु याम फजन थंबीरी ओजा ओजा हुजिकी मतंग से द हुजि मोइना हाइरिसे मोइगी लेदिबा मिवै खरा थादोरो असिसे का कोगी सिनसी हाइबगी सिगी पुदप अमगा मोइना समाइन लाए पोसे होस्टेस वेन थंबै क्लियर ओइराकांदा अदु तारगरी मतंग सिदा मोइना तौरिबा थवोंग मयाम चिना द एक टेररिज्म ने से सेंटत सेंगे हाइबा तारे स्वाइ मतंग गिदा कोइ मयाम सम हाइबे टेररिज्म गा टोलरेंस तव हाइबा पोसिम तो हंजन जनरे सिमसु लेरे साइ मतंग गिदा खोइना मोइसिगा वरी सादना नेगोशिएट तौदा नोइगी मिदो खोइ थादोरो खोइ थादोके काइना खोइना सिदा हाइना किद्रा नत्रगा मोइसे खुदक्ता क्रैक डाउन तौबना फदुइरा नत्रगा ओजागी मोता करमाइना अखोइना लेरिबा थवाइ अनि सिबो हाइतारे अखोइसि मसि कन्नबै तंगा करमदगी हेना करमोंगदा पाइखलगदी फगनी काइन खलि कमाइन थंबिनी योजा अखोइसे सुरबला अखोइ जम कॉम्प्लेक्स सिस्टम अमगी मनुंगदा ऑपरेट तौरे अखोइसे स्माइन तौबनी याम मनुंगी पोटसिदी करिनोइदा अखोइगी अखोइना मसि कनो कवे इंटरेस्ट थियोलॉजी इंटरेस्ट अहुमनेबा हजिकी अखोइगी इरांग से नंबर 1 दा यामरोइना अखोइ नार्को माफिया मैमगी को नार्को माफिया मैम जिंगजिगी लेरिबा पोचिदा वार ऑन ड्रग्स करिके तौरपद मोइ काइरपगी रिवेंसिव एटीट्यूड अमा तौनिंगदना लेरिङैदा मरोइना मु अखोइगी ngसाइगी अखोइगी करि हाइतारे जो कुकी सिंगी मोइगी नेशनलिज्म की वाफम अमा हुजिकी अखोइना जोगम गाहरिबा देगी जेलेंगम गाहरिसि मोइगी नेशनलिज्म की पोटनेबा सिगी इरांग सि लागा अनि सि समजन्नरगा थबकसि तोरपनेबा अदुननी मागी जेनोसाइड तोरइबा इथनिक क्लींसिंग तोरइबा अदुगा डिमांड गा सिलोइ तालगा तोरिसिदा अदुदा अदुगामना साथीबजि तौकांदा इंडियाना तुमिना सेंटरना लेबगी मरमसे अतेमबो नतेबा मोइ इंडियासु मसिदी लेपाक सिमांग बतारे गायना मोइ तुम चाबम अखोई खंगदंगे एयरपोर्ट नप मीजिंगदि एरोप्लेन जि नुंदांग जि मसिंग थिंगमदे पायरगा 60,000 ऑपरेटर इनेबा अदो मोइ तुमिना कुमै येंग लेख्रिज कैम नत्रे सोंगनरी बलांजी दैट इज इन बिटवीन कुकी की आर्म्स ग्रुप का मणिपुर की लालोबगनी सिने लालोबग कुकी का सोंगनरदी मसा तामनी नोमै लाए खोले देगिदी ट्रेनिंग तौबोय तौदबोय तौनदा लाना दियाम फजन कापोंग दे लालोबो यावरे सिनेबा एलएमजी पुरगन नाक्सेप तक चेला कापगा जे आर्मी बोंगम पोंटे नत्रा अदैदी अदुगरदी याम फैना सिदी इज ए वेरी गुड काउंटर इंसर्जेंसी की पार्ट अमनेबा अदुने कोइना इंटरनल सिक्योरिटी हाइस इंडिया दा मागी से नंगी माओइस्ट की वगैरह नक्सलाइट की वगैरह 2025 2024 दा लोशलनी हाइनेबा नत्रा अदुगी लोशन में मनुंगदा इंडिया की इंटरनल क्राइसिस सी लोशलगा इंटरनल डिस्टर्बेंस में आम लरिसी इंटरनल सिक्योरिटी जी फजना कनगेदी याम थीना फरे हंदकी लान सोनर सनु नोय कुमै वने येंगु सिने ने अदु नत्रो नदे लॉजिक नि हाइजे अदेदी कुमै वे येंगु अदुगा यस पैरामिलिटरी मरक्तगी ख्वाइदगी मरु ओइबा पैरामिलिटरी अमा माइदी काउंटर इंसर्जेंसी जु ओइबा
border su sangba law and order su mateng pangbagi leiba adugumba paramilitary force to aduna mateng pango adu lanjina kuki na sonar janu sini proxy war haijina mu akoina togada bu mi topom thamaga akoina petrol weraga darka lebang loi pi bu proxy war ko ba adu mai mu chathar paduna bu sahi amaga makhai phaning si la posida india gu mana bu sigum ma topa hona deba. Now the question is durai internal security dugi mathakta hoji mu national security question am lai dunia ba internal security ga national security ga yengna raga di internal security ki di that is the Indian interest, national security ki were the against the Indian interest, India ki against the interest ta thok pa pot me am lakh ba in course of time moi political diplomatically moi say moina chin jo kuki gai jate na te ba chin do chin state ni na moi am agya jo do Mizoram ni na kuki ri sele na adu punja laga to bus moina jelengam jogam gai to boi demand di farak tar ni gai na separate MPCC na ta union territory gan high ne ba that means moi ki claim do within the nation within the state ojare na adu wega di mara ka sule na adu ka separate wega di my national interest solve panina thengnar patab ne ba adu na tragabu kai do ge khoi gi ICWA ko ID Indian Council of World Affairs ki moi November da maruograba Arkan Army ki laloba ai rangai de lei myam to ko adegi de khoi gi yam sathin kaliba tang liberation force adegi CDF ki kangbu myam jing do PDF ki alliance myam jing sida khulai pai badi yam deba aya manu khulai pai deba moi 19 mu lei se aduga Myanmar se ju magi tangkhai ne ba region tare state tare ne ba state tare je autonomy piwe pone lei je region du di Brahma lo izagre na moi de kesu lam to dre na ko aduna si lakpasida India na national security da threaten torpa possibility like pasida ne moina hojiki ICWA da November daga moina ICWA je think tank ni na India ki ko sida foreign minister yauremni adai vice chancellor na banana vice president na mogi president waremni natra ada si loina maksi yengjaraga sagi khoigi Surbala na hangbiri sida aina thamjaning bada si is yamna hojikti national security ki pot lakhamina India ju mi amdi thamamane khali akhoi state interest di moi kem khande ba akhoi na state government sawning sina national interest ta state interest compromise to buji to bi ganu maram di masing yang graba mi mi am siba ani manipur gumba yam unique way ba yam tongan ba magi all this mon de yori ba historical importance adagi akhoi gi existence ko loina baksi yam thawa sabi da bugi nuai ta bugi pot ne ba khoina ga tham basina ko ada hauji lai basi di ain khanjaba da khoi gi hauji ki mak ti hauki ki je magi sagi government of the people democratic republic of Kukiland ga jidi khara sidi magi national interest threaten tawre da aduga hana hold this my Kuki arms group sidi India ki counter insurgency is just mateng pangal lak ne ba poison chongnari dana PDF sungai CDF sungai khoi Kuki jing sungai akhoi lalobuga dhena de dum kamnei dana ko adu moida di amna writer partner ki type te yam maru oi badongna leibne ba aduna aina khanjabada yaringai di moina tawbasida thingdana sum lakpaje masidi ngasaina haijaba internal security ki miyeng du tawrga tawbuni aduga hojik laiba pose sida sum thado ga nawang dana jaja tawraga di aidi suicide bomber ga terrorist na sina pot me ama thong tok tok male ransom tanba hostage loba suicide bomber sina pa kai to ya ma me am du sum tawraga demand me am je sum tawrak pagi mong du la kadren khali adagi yamna section ningai oiba amana makhoi gi dimoi demand ji phangna bona bada moi sina ki dreba ma pandale ba satra pulap ka leiba khar gunda pada to di khar phai phajana promising oiba ngang ing na chingna like tamba ngang sing de sumaina ga moi si to buya bagi possibility le pugum bagi pot kayam leiri ba tumi na haidong da bai wane ba torise aduna athu matam da sida magi hojikti now the ball is in the court of center alo center gi mai le na bajing to biorga masi thuna lephau phai aduga masina mu aina sum khanjabada moina thoina sai tawge na khalamadi ko
तौगेना खल कॉन्स्पिरेसी दु लेरमगदी इरांग से खर नेमदरे सही अमा निमुका चननबा अमुका तौगिजेना इरांग चांग थोलनिंगाई ओइबा पसु लेतबदी नतेबा सी मियाम द सेंटिमेंट थी छोकनेबा छात्रगी यावरी अदगिदी अयाम बमेरा पाबि लोय थोले अदगिदी थबालगी सोंगी कक्सिंग बोकी जे यामना अटेंटिव ओइबा मियाम माक्तनी को याम चाव प्रॉब्लम अमा लांगनाय ओइबसे सेंटरना अखोई येंगा तौबीगदौबा दु तौगद्रा तौरोइद्रा दु याम क्वेश्चनेबल नि करिनोइदा सानरिबा धर्मासी मोइजु डायरेक्टर ओइबनिना को अखोई थाजबदु खरदि वाले अदुबु थमजनिंगिदि सिगी कंसीक्वेंस से थोलकदा पोसी येंगा सेंटरना अथुबा मतमदा इंटरवेन तौबियु आइदि तमंगमदे अखोइना ngasi हाइजिंगसे आई साइसुदा थोलोय हाइनिंगाय लेते को कनागुमने इमेजिन तौदना अस इफ दैट इज हैपन टू मी गा हारगदि तुम्बा यावदबा पोडमनेबा अदुना अंगांसिंगी पुंसी कनिंगी को नहा ngaktani yam pamui si wafam si thamjage adumai yam nungai jam chumi akoi gi isa gi imung manung na chingchila yeng matam da huji imung manung gi mama mapa ge family members tuna phauram gadab do as mioi ba mo ina haiba tare asi akoi palludra ka so haiba tare tumpham japang khangam maroi sapam thapam khangam maroi huji yam nungai ta video me amasu yam thamoi sok pa koina ure hai tare ai oja Sotinkumar lak jige oja huji ki si yam na masi kana gi खुद लेरगे ना हुजी यंक मतम तदी कोई सेंटर द पॉप तारे माई इंटरवेंशन से मग यामना मग दरकार होय बसे पोट ओरे हुजी मा से करमाइना तौबिरक्तरे इंटरवेंशन तौहनगनी हाइबा पोट से ने हुजे कोइना लाकदुरी से कमंगोन तक्सिन बा मा यामना दरकार होय प्रेशर पीबेगे ममांगी राउंड सो जाना थंबीगे बतारे अदो सेंटर हुजी अकोई तोंगान तोंगान बा सीएसओ कई कई लेरिबा माइके म्याम दे कि हुजी हाइदना तक्तना म्याम फुंगदोक पा म्याम हौरी हाइबा तारे मसिदा स्टेट से ना अकोई कायमता लेंगदना सेंटर अदुम डिपेंड तौरगा लेइबगी मवोंग से ngasi sudum sigi thogdok si tum uri haiba tare thawai ani ni hujik it's a ngasagi matter of life and death ni center hujik state na sigi masidai da kari khongthang apoi gi tanari purak na tawri haiba dun di yaroi da pot am lak tawri kamai thambi ni oja ben surbala hujik le posi ai mando ja dharbi ne make sen hai gre lan si center nu uri means masi tampaki la lo singbu kuki terrorist kamu sing sinara kanda mado loishanabagi ya maruiba moigi agenda ga marakta opom manes le ko adugo loina hojik lai posi hojik andaki thoiba thobloks nahani phajat lakan ren sam tan ba adugo loina khoi onabagi wafam lai ba kholi mayam sing sideida sigi issue sing akna taranga sidi ekoi tha taraga tare sugodorbo sugumba lanpham seida ekoi gi leiba tampaki prajamyam adu loina tong section mayam punamaksi hojik hoyum me gi tari ohum dagi na si bawda ekoi dimapur sapangam tri driver di sing kaya ne maitei sapangam de driver gai thoksat ngam de aduga jiribam sapangam de aduga ekoi gi Churachandpur dagi lanchala maitei sangam de son more ekoi gi kano dagi palen dagi hin sangam de leiba kaya singsi amuk kayena miyam angak ba phone kirene ba han phorum do wado se nahani do koi moi hum phajali pharo ma di thado eko si ira laina dum thadok pe ya pot ni sam koi meter khar henjol wei wa ne ba lamdu kitang ngau nu kan tawe na adubo moi phara ka da yam da khela ka dai pa miyam wa tho achoma mo helise masi ekoi purana square kilometer 700 kumbaswai manung da pura koi confine taw le hen bagumba koi pura kanoina thamnang bui wakal sigi ama koi layer brace khale ado aina swaida malak patam da jiksi koi bharot na lori ro sikari na bharot ki maruina zik koi bharot si capitalist part of development of the yang sanghan bale pa amane koi bharot si atop lepak ta sor se jaw pai ba kamu singna makhan kya gi project kya pai kal pakad koi gi multinational corporation ma am so bharot le re sina pai kal program ma am se pudam moi dang si pdf ki area haitare moi ka no sing si da koi manipur gum ani muk chaw bo koi bangladesh ki koi chita ko hin trade ka yoro kan de le area state da koi bharot dengak na char project ma am pai kal re ba se Kaladan project Bay of Bengal dagina up to Mizoram Bausi si akoi se le turen si pakto holle lutha hole
aduga 40,000 ton puviya ba aduga jahaz at lambi se me achoba khoi ningthi turenda hydropower station kayam ni khakre aduga lena mafam dudagi khoi gaya tana gas pipeline tingre aduga lena manungi aron ba kaya natural resource kaya mayam se thok mayam se in terms of crore se lakh crore lakh chatuk mthadegi hari amra pisane ba maramdi khoi loi chanjendra superman margi am resource mayam sing se madu pek thoge ne khan ba madu punam tu tangai phadar pdf ki mateng yaudragadi moi bharot na pakhali ba program se masi loi na fail oi ta ba aduna ne live handaki november thada yam action hai ikon pakhali program project mayam se loi fail oi tare adu kai to sige haina matam am yam song mateng mayam pi ba program mayam sing se mai pa no phono to pdf ki mateng lor kan da moi de chong mateng pang se kari gi no bo ngasai gi project mayam se pakhat na bagi ne ba adu sig project si khoi gi kano gi pdf ki mateng yaudrga di fail oi tare haibs november da madu gi seminar am tawni gaina khoi tarik sangchal ei pots ana su mayam sing si marak seida khoi gi manipur da maroina khoi gi pdf ki kampu ne du su chane kampu sin sangse lebe tori mayam sing si matang seida khoi bharo na kumai weni yeng lebis center na kumai weni yeng leba ma khali wa khadu ding sa ja Dhanabir highway du ne tampak ki lalo kampu se kuki kampu lalo kampu sin loi takha helge se ne ba madu moila mateng song pangyan bewan mateng se yam na sang na saro mayam siliko hogi state assembly election da hojik khoi thokriba kuki mla taram ko moisi na vote ka na bo na in terms of crore kayama moida mateng pangi ne ba aduga moya yana ba karar kayama aro be jenda kayama madu soi tong rim ne ba sli kayama khoi ka lo khoi sason pa ya lo aduga lerna khoi si tor ne na khoi le pak de tongan ba kuki singi oi ba aduga thorang mayam packet na bo na center na yam ya thok pugum ba moina hari ge adu BJP wakani am hena lana khalam do se adu shakti dumdi shakti pair lore haiba som ngawduna madun sathuru pot maya maneba aduna ai som da lani pote maram moina hojik lalhoba namthana bagi khudong sa ba se kaido was namthang moy manipur ki nahhoba kangbu sing sibu karmai namthag doino khulai namthaba yaru lalhoba bu oi de buani political solution nei se batam purung darkar le khoi lalhoba kangbu khoi manipur state se da thabak phang da haron lak tara le re pot ki man hani ngai le tan tang ngai larik lai su tam gor kang do mi kam de re makhan kya gi pen da wak ta katro masi hana sol to goda bane aba center na na kuki ne ega naharo lalhoba kangbu hato ne do madudi oiro eba mai khali jam angau ba apai bagi yamna phatta ba policy ne ba su thabak se si chatha matam da khoi lan se sum sangdoro kani smain chatle ka targadi aduna hujile post sei da koi center om da hujiki ngaran hani thoib thodok si maruina khoi ne yam kan pamis center na tawni center na akan ma miyang samom sange di khoi sai la lo ba khang de kuki ne pen da bagi hor pani khang de adu khoi political dialogue se maroi prithvi gi makhan kaya gi yo mayam tonga mayam sing se masi politically dialogue to ngar kan de solution de pore ba ngak ta ne ba madu wa du di center si tumin le shale ba kaim tangang de ba boy to ye wari sa si la noi pa mi du kai no khoi na ni pha gre moi do seda khoi gi ma hauki ko on se adu ngak na ti madu ngak na tab da khoi yam ni thin ngang na se hai ba tangai phadan sange ba si wa se lok thok tre ba si spare wa ha gi dam ne ba tangai phad ya dra ga di adu le na muk su ko se khoi wari sa ba kan da noi su lok thok to ba kai kap to sige hai na ba ta ba ne ba moi su ji hau February tarik 19 lo era ma le adu je extend to khang di khang de nam jan tam gre moi de pi ba to lo ti khoi gi tha ko ding gi khoi gi pa lishing tare cross story ni par het suman to me am sing se adom moi yok tar sum tham lei ba aduga moi ne sum ho me gi tari ahum da gi lep tane sum landa da lak pa sum mathang apha ba khulai sum sinarak pa adu ja Dhanabir hai be de mathak ta gi hojik ti moi gi
खुदोंग चाबसे इजराइल की पैसा मैम फंगिमने मखन मखन मैम की कनो मैम सिंसे अखोई स्वागी सी दे अखोई दे को लंदारे दुदा तसेंगदि अखोई धारों जिन खुलाई पाइ फन फन जोंथोप नतेबा याम तंगाई फदन अखोई इरै बाक्सि कन्नना बंगाक न बायना मदो अखोई नारो ngak शक्ति ngak नते थाजे लोजै मदुदि अखोई माइ बेन मैम से याम थौना ले मैरा पाइदना कुकी न सोंगसेलकपदो मोइन लान कापथरकपदो मदो अखोई मैरा पाइबी माइ बेन लिसिंग ना मदुद फाइट तौरकान मोइ हंदोलिम कौतुकी वफम माइ बेन मैम मोइन लोंमै कापथरकने अखोई माइ बेन मैम न मैरा पाइ ngakनेबा अदुगो ले पलेन दुसुनुने नोंमै कापथरकपकान कुकीना मदरिदा अखोई माइ बेन लिसिंग कया थोमजलकान मैरा पाइ ngaयुनेबा अदमी कक्सिंग दगे अमने अदुगो लेना अखोई हैलोक दगे अमने मोइ सिबे वाने अतोगे मैम अदुना आइना थमजनिंगिसे मतमसु लेत्रे अदुसि लई पोते भारो लेंगाकना सुगुंबा लई पोसेदा अखोई यामना अरोनबे एजेंडा मयाम तौरकांदा लईपाकसि मचेत तानबे सिनबिगनोबा अखोई पाखचै मरमदि काश्मीर दौना यूनियन टेरिटोरी अहुमगा थोनगा तौरकद्रा गायना मरम गसि ngarasu अखोई नागाई सिननाउ सिंगिसु इरांग खरा हगोलपै वाला एबको असमायना कुकी ओइबले पामा नागा ओइबले पामा मिटै ओइबले पामा सिबु मणिपुर से ओया पोलो अदोमदगा वखन तौदन मोइदि तौगे तौब हालेतन मोइ अनिंग तौब पोतुनेबा भारत शक्ति पारिबा बीजेपी की लेंगाक से मोइ पॉलिटिकल पार्टी बोरगासु मी वन मैन को मदु कमांड तौरगा मा तौनिंग तौब मोंग सिन चतब कनो मने अदुना अइना लोइसलकपदा अइगी हाइजनि वफमदि हुजि तंगाइ फदना तोंगान बा मोन लोरिबो रोल मैम सिंग से मसे पुनमक सॉल्व तौनबगी लंबी दे कोई पॉलिटिकल डायलॉग पॉलिटिकल सॉल्यूशन मधुना कोई नत्रगति कोई यामन थीना कोई को ओरेबा बस्ता मैम सिंग से बस हेरेन पाउथोरकनी अचोब लंजा ओरकनी अदुगो लेना मसिगी मियामगी पुंसिदि आगप फंगना हाइनिंगारि तरन नोमगी खुदोंग थिनिंगायबा अवाबा अदुगो लेना मेकअप मेराव खोंतना थललबदु लेपाम सोइनो ओइगने या नुंगाइजे याम चुमे जागी यामना फजबा अखोगी मफम थंबी मारिक चुमनाय ओजा श्यामचरण दम लाक्सिगो जा हुजिकी मतंग से हुजिक chain of event मैम लाए मैम पन्नद्रगसो खोगी बोम थादब ड्रोन अदुदा मैम लाइक सी मैम सेना हुजिक याम मयेक सेंग हुजिक सेंट्रल गवर्नमेंट की मागी मीटिंग मणिपुर थमीबा मीटिंग खालीब वखलोन अदगी अखोगी स्टेट सेना केम तौब ngamjadana leiba sigi mong si yamna clear oiba picture am de khoi huji utle haiba tare role of India role of government of India role of khoi government of Manipur ni huji thoi birang se reflection of akhoi larger crisis am hai tare akhoi state sigi sovereignty adai authority da a kind of a direct challenge ne na koi na si dum loba chap chana yaraba kanu dun haiba tare ado huji tawba ngamde center dagi intervene tawde ade akhoi na su kem tawna samaina sum leiba sina de dum yadi yaro haiba tare kaino ma sidagi am sathi ma pokhai rakpa ma ata kanom tawgi ba me soin thokla ka dun hai tare aduna sida sovereignty ama song khoi authority sida direct challenge lai state na kem ta makom ku punsilaga leire kem tawba ngamdre adagi chubli pai de haiba tare adu masigi state da khoi kamai thambini yoza so akoi panelist ahumna naina bada on whose hands haibagi answer sidi ai la khre haina lojage yes aidi central government na masi khutchi da khutchi central government da lei haibagi akoi panelist ahumgi moche na taja bada si leire aduga akoi gi Manipur Pradesh Congress Committee gi oina su it is a very clear that akoi gi CLP gi leader Ming Panjare Okram Ibu bisu central government da haibada akoi yam thuna loichani haibasi haigre aduga loina jariba akoi gi lusing biriba president ke megana su thoiba thogdok ase akoi angta punjanaraga chief minister Biren nahang lusingaga akoi angta intervene tawna ba haisi haibase akoi maikei degi yam clear ne ba now the solution will be solved by the central government ta akoi na approach toga the thing should be intervened by haibasi central government issue chupchallaga that is also Amit Shah ji home minister simai mathau na adugadi aikoi Pradesh Congress Committee ki maikai degi di leipak asida shanti amasung tangdu laitaba porak nabagi damakta aikoi ahumna khanabata su la iba resolution asigi matungina haujikti the only solution is to approach to the central government that is also the home minister of the central government aikoi intervene to biu shanti porak piu haibase aikoi idi am clear ni masigi khongthang asida laklagadi
Manipur will be solved the present crisis. Anything akoi Ojadanabi nasu mieng mayama thambi gare aron by agenda hidden agenda hiram bado hojikte hirak trabana ba kuki laloba nega maitei laloba mayam se tumna funa jahala sinu haibagi wasin hawai ngalinge dedi mamangi chahidagadi kaya phongdok naramde maramdi haibada hangoirap tauba kirap tauba hairuraga pajaroidra puthoguraga achumba haidi central government ki akhona sum pausi leak oibani mafam simaktedi hainingde akhoi brother singsi ahamada laloba hairameba adagidi naharol haiba mark samam uppeba naharol dagi laloba haibara kainom su mark samam muthang laeba hausina khunga pa haibara kainom mathang change of series of kanosi masisu adum khangna moina kumai yengba yongja goi sabagi yengbadong yengba mali adubu masi akhudi yaroi habse khoi congress kidi farm stay ni we should approach the central government that is also home minister you do this is your jurisdiction akhoi sibu noigi praja natra bara kai haikatna ra abne bhogi ade pre measure agreement ki mamang gi thak tu da akhoi hingjerage gai chi akhoi micham na law abne ba there is a very dangerous stage yam na tai chadam gi thak ta la ane na khoi komna choti na ju panbi gi ba tung da thoga da ba thogdok to akhoi khara senior citizen oira ba singchina wakhal khallubada ishung singi khallubada isha singi khallubada so what is the fate of the my manipur hai khallubada now we are very kanu oira bauji okay cha aduna iroi bada aina hanga chaning base kumai yengbagi thak chi tokpi raga nasani nanaini najati ni manipur akhoi bu noi gi bharat mi natra bara kai base we are very sorry I on behalf of the my people howji phawgi we the Indian by birth haidena koi janagana bu respect to jeri bagi thak ta leijaba ikhoina di dear home minister Amit Shah ji please intervene to the crisis of the present Manipur haiba agi request si thamjaraga agi aroi rong si swai ta chum lo sinjage yam ngai je ja khoi gi jan tham biri se adum apuna collective approach ma changsin le se ka taksin je pressure si pi je habane apun be gi pulapna adi moi intervention na de solution pura kada bilambi se oira bandana moi bu chingsilakpa namdan intervene tor dakar oi bandana khoi gi punna collective oina chachi habagi babung hoina thangat khibagi khoi gi MPCC ki mai kai dekju tham biri loidi loi sele ja ai aroi bagi khoi gi closing remark oina ja hum da ten takna khoi gi khatang mot thamina me nexing jere ja dana mi de lak se ko ja khoi gi ngasi gi kanai gi makut tare kamaina phaba khot pesi gi matanga yam phajana so ja hum gi phajam mot pipi de loira poda ja khoi gi mafam sing se khoi gi hendok pa yadrabani khoi somda community amadi haiba tare restricted oira gam phom khra leirabani sida praja sing haiba tare akhoi ne yamna cheksin ga dobu si taseng hara ka ngasi mu thu iba chari ba asong ba dosa sin haiba tare aduna swai gi chathok chasin haiba tare khatang akhoi na khubai ma soiru matamda mamang da sunu pa ma chani thiba khangda be pot adum leiribani makha ta na swai gi si yam cheksin ngai oiba kanu ma leibre na khali swai matang de kamai thambi ningu ja maruina Surbala akhoi gi hoji haiba se akhoi na moin red zone guy na haido buffer zone guy semi no si buffer zone guy lebam thok to ni micham khayam na ju lei malem gi land da budi tong ni ko adi moi mi na sang mane ya ba khoi ne sang mane thing ba gi pot ka to je adum inga na ura loi lai pon da ada hoji ke dumai na khara mafam pudung thinga mafam jing se sida di athu matam dai di police station substation jing le hele dana aduga lak po khot pa kai ma thengna di moi no ura ga di akhoi gi krai tare khulai pai ba khot pa check to bana ta ba adu to ru mi hen jang bra somna chang da bra ga na phadok khangdok khangjin to ga thingdok thingin to bom le dana adu mai ga to ga mafum khara si di to dra ga di sangi bi sum tha do ro ga di apha di wai roi adu ngasai khoi Surbala na jang bi ba lei ba post the crack down of phabra wari sabar na phabra inam hai bu adu ngasai gi yam luri je khoi na terrorist ni na hai ga di khoi na recognize to ro ga di wari sabar da ka di lete dana crack down na tradi ade India ki attitude towards the crisis se moi gi mai ke de terrorist ni so hai ra ro adu na yam lu yai dar ja gi de ja sachin ga kamai thambi ni ga ja situation se da khoi gi India government khar puksen seng na khoi maru na miyam gi
protection ama pibadi am darkar le moi lalo kamu namjana bane adu dana hargasu miya budi protection to hojik hojik ki manam darkar hojik am darkar hoye aduna se khuda moi dimapur lambi kano me tarik kano dagila dimapur adagidi koi jiri lambi me se kai ro bodu koi road protection force andris lambi thingba ya deba we supreme court ki verdict ne ado road protection force ding dis kari ki no highway protection force tam dis kari ki no thamne jahar min mo thamne har me kana mukhar na pan pi hai moi manung da ado lok thamde adagidi ngasai haije ki border fencing ki wa NRC wa kai ke no khara masai political solution ai je wari sadraga so miyam pami bido si khara ko yam ning thinam fazana protection pitung koina kairak pa ya ga da ba pibam kaya sing se masi badi yam ning thina jikti ko ngak sela kanda sab chana koi bharot ki manung de leba koi state amani manipur se haiba khalaga di manipur si tum na mangi danabagi lambi khara di bharot sarkar pakhat pam thoe yam nungai je roi ba forum za sama trong ja thambiu zaigi de ja kan sadin gaman thambi de khoi gi ngam khai ngak pai matang kin haja ngak le ama mong hai yam na chayet na ba habdi after all wa khoi gi kano sina civilian are the one who is suffering the most after all last haiba tare swai gi simedi yam tuna khoi na kano taw da ba ya da pot am dilai de tum public situation am dam sela tham bai tare aduna hujiki matang su lai re aduga thoi ba nirob de hour hai tare yam na ngasi hing amung tambangam ponte sange na sangu do soi gi de ge dum koi victim adum oris ne kamai thambi ning yo jai ꯁꯦꯒꯤ ꯐꯥꯏꯅꯦꯜ ꯔꯤꯃꯥꯔꯛ ꯑꯃꯇꯪꯒ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯋꯥꯈꯜꯅꯤ ꯍꯦꯟ ꯗꯤꯌꯥꯔ ꯐꯦꯠ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯒꯣꯒꯜꯁ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯆꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯃꯥꯡꯅꯩ ꯍꯥꯏꯌꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯒꯣꯒꯜꯁꯤ ꯐꯥꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯒꯣꯒꯜꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄꯅꯣ ꯚꯥꯔꯠ ꯒꯣꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯀꯤ ꯑꯦꯖꯦꯟ ꯑꯃꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯗꯥꯏꯇꯁꯤ ꯒꯣꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅ ꯂꯧꯗꯣꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯒꯣꯒꯜꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯨꯝꯗꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤꯑꯕ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯈꯪꯉꯛꯄꯗ ꯀꯁꯥꯔ ꯔꯣꯗꯇ ꯁꯒꯣꯜꯕꯟ ꯂꯥꯏꯟꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯖꯒꯥꯒ ꯄꯦꯔꯤꯐꯦꯔꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯉꯦꯕ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦꯕ ꯒꯣꯒꯜꯗꯗꯤ ꯁꯣꯝꯒꯤꯗ ꯊꯥꯒꯠꯇꯗꯅ ꯁꯣꯝꯒꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯨꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯗꯤꯃꯥꯄꯨꯔ ꯂꯥꯏꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯥꯟꯕꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅꯦꯅ ꯒꯣꯒꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯦꯅ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯦꯕ ꯁꯣ ꯃꯥꯏ ꯀ꯭ꯋꯦꯁꯟ ꯏज who is the responsibility of the ꯒꯣꯒꯜꯒꯤ ꯃꯄꯨꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣꯕ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯗ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯗꯣꯔꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯐꯦꯟꯁ ꯑꯃ ꯀꯃꯤꯠ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯁꯦ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯃꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯍꯥꯎ ꯀꯧꯏ ꯍꯥꯎ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯍꯥꯔꯣꯟ ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯀꯨꯀꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯪꯅꯔꯕ ꯃꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯀ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯑꯃ ꯀꯃꯤꯠ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯁꯨ ꯒꯣꯒꯜꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯒꯣꯒꯜꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯒꯣꯒꯜꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯒꯣꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯒ ꯀ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯀꯃꯤꯠ ꯇꯧꯕꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯀꯟꯁꯄꯤꯔꯦꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯐꯥꯏꯅꯦꯜ ꯔꯤꯃꯥꯔꯛꯇꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯒꯣꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯏꯟꯇꯔꯚꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯦꯄ꯭ꯔꯣꯆ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯆꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯒꯣꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅꯁꯨ ꯌꯥꯕꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯕ ꯒꯣꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯁꯤꯅꯗꯤ ꯊꯧꯋꯥ ꯁꯥꯗꯕꯗꯧꯅ ꯎꯕꯁꯤ ꯏꯠꯁ ꯑ ꯚꯦꯔꯤ ꯑꯟꯐꯣꯔꯆꯨꯅꯦꯠ ꯇꯨ ꯃꯥꯏ ꯐꯥꯏꯅꯦꯜ ꯔꯤꯃꯥꯔꯛ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒꯨꯒꯜꯒꯤ ꯁꯤ ꯍꯦꯟꯗꯂꯤꯡꯁꯤꯕꯨ ꯃꯦꯅꯤꯄꯨꯂꯦꯠ ꯇꯧꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯝꯕꯤꯔꯤ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ ꯑꯣꯖꯥ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯤꯛ ꯗꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ प्रजा ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯁꯣꯏꯗ ꯉꯥꯝꯗꯕ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯒ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯁꯤ ꯂꯥꯏꯐ ꯑꯦꯟ ꯗꯦꯠꯅꯤ ꯑꯇꯩ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯦꯀꯦꯟꯗꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯑꯦꯚ꯭ꯔꯤ ꯄꯣꯁꯤꯕꯜ ꯑꯦꯡꯒꯜꯗꯒꯤ ꯏꯟꯇꯔꯚꯦꯟ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯌꯧꯍꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯔꯥꯡꯁꯦ ꯁꯕꯁꯥꯏꯠ ꯇꯧꯍꯟꯅꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯅꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠꯇꯨꯁꯨ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯖꯔꯤ ꯏꯠꯁ ꯑꯦ ꯍꯝꯕꯜ ꯑꯄꯤꯜ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯐꯕ ꯄꯣꯖꯤꯇꯤቭ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯃꯌꯣꯟꯗ ꯂꯥꯛꯄꯁꯨ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯃꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯝꯖꯤꯟꯅꯁꯤ ꯑꯁꯥ ꯋꯤꯠ ꯗꯤꯁ ꯅꯣꯠ ngasi ke koi dialogue ki program asi matang asi loijare dialogue sibu homudun do saruk ya biduna mapung fan be damang tang asi ge kai khumna chejbe panelist ahum oza Dhanabir oza Sotinkumar amadi oza Shyamcharan bo amuka sohana notice window tv gi maike de gi han thakat phong duk je ngasi ge oine de koi gi dialogue ki program asi matang asi loire hayeng su pungpham sima kra sungsoi sodana lamdam asi thoi pa tongan ba thodok otok singi matang da khana naina na bagi tanja do notice window tv gi dialogue ki forum na putuna lakjege mi yam sungsoi sodana mi reng tabiu punam pamuka na kurum je